Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bersyukur kepada Allah dengan mengucapkan Alhamdulillahirabbil alamin. Bersolawat kepada Rasulullah dengan mengucapkan Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Kita masih dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam sosial media, dan media merupakan wadah tempat bagi kita untuk kita bisa menjalin tali silaturahim, membangun ukhuwah Islamiyah yang semakin kuat kokoh ke depannya. Semoga hidup kita selalu diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala di dunia dan juga di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Para sahabat-sahabat saya yang saya hormati, yang saya juga ta'zimi, pada kesempatan kali ini topik yang akan saya bahas yaitu tentang keutamaan membaca sholawat thariqat. Jadi pembahasan kita pada kesempatan kali ini ialah tentang keutamaan membaca atau mengamalkan sholawat thariqat. Sholawat thariqat atau sholawat thariqat di sini adalah bacaan doa yang bertujuan memohon petunjuk jalan yang lurus kepada Allah Subhanahu wa taala, sekaligus sebagai bentuk kecintaan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi isi dari sholawat thariqat di sini apa? Yaitu bacaan doa. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar supaya diberikan petunjuk jalan yang lurus oleh Allah Subhanahu wa taala. Jalan yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala dengan kita mengamalkan sholawat thariqat. Sholawat thariqat di sini juga bertujuan sebagai bentuk kecintaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dan juga Rasulnya. Makanya di situ Allah bersolawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Para malaikat bersolawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Orang mukmin, orang yang beriman juga bersolawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya di situ sebagai bentuk kecintaan kita kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan mengamalkan sholawat thariqat. Amalan ini memiliki keutamaan besar sebagai sarana mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala dan membersihkan hati bagi para pengamal thariqat. Artinya di sini seseorang yang mengamalkan sholawat thariqat di sini sebagai sarana kita mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Makanya di sini dengan kita meminta petunjuk jalan yang lurus kepada Allah Subhanahu wa taala lewat jalannya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan kita mengamalkan sholawat thariqat. Makanya pentingnya kita meneladani perilaku baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atau dikenal dengan istilah ittiba. Makanya dengan kita mengamalkan sholawat thariqat di sini sebagai sarana mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan sholawat thariqat di sini membersihkan hati bagi para pengamal thariqat. Hati kita senantiasa harus kita bersihkan dari penyakit-penyakit hati. Makanya dengan kita mengamalkan atau membaca sholawat thariqat di sini sebagai sarana membersihkan hati kita. Keutamaan dan faedah utamanya meliputi yang pertama, pembahasan mengenai tentang keutamaan sholawat thariqat
Yang pertama, memohon petunjuk jalan lurus. Membaca sholawat ini adalah sarana memohon hidayah dan bimbingan agar senantiasa berada di jalan yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Artinya dengan kita mengamalkan sholawat thariqah di sini, kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala jalan yang lurus, jalan yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita memohon hidayah, petunjuk jalan yang lurus serta bimbingan sehingga kita senantiasa selalu berada di jalan Allah Subhanahu wa taala, jalan yang lurus. Keutamaan dan faedah utamanya membaca sholawat thariqah di sini yang kedua, mendapatkan limpahan rahmat. Orang yang senantiasa mengamalkan sholawat thariqah di sini akan dilimpahkan rahmat oleh Allah Subhanahu wa taala. Rahmat di situ kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Rahmat juga bentuknya pengampunan dari Allah Subhanahu wa taala atas mereka yang mengamalkan sholawat thariqah. Keutamaan dan faedah utamanya sholawat thariqah di sini yang nomor 3, pembersih jiwa. Menjadi sarana tazkiyatun nufus, pembersihan hati dari penyakit-penyakit hati dan juga dari sifat tercela dan mendekatkan pelakunya kepada kesucian spiritual. Artinya di sini orang jikalau ingin membersihkan jiwanya, ingin membersihkan hatinya dari sifat-sifat tercela, dari penyakit-penyakit hati, senantiasa amalkanlah sholawat thariqah. Makanya di sini sholawat thariqah sebagai pembersih jiwa. Allah Subhanahu wa taala sangat menyukai orang yang membersihkan jiwanya. Ingat, orang yang berusaha membersihkan jiwanya, Allah itu suka. Akan tetapi jangan kita merasa sok suci. Makanya lain ya di sini, orang yang senantiasa membersihkan jiwanya dari sifat-sifat tercela, Allah itu menyukai mereka. Akan tetapi jangan sampai kita merasa paling suci dan tidak memiliki dosa. Makanya kita senantiasa selalu membersihkan jiwa kita dari penyakit-penyakit hati dan juga dari sifat-sifat tercela. Keutamaan dan faedah utamanya sholawat thariqah di sini yang selanjutnya syafaat Nabi. Menjadi sebab turunnya syafaat pertolongan Nabi Muhammad SAW di hari kiamat kelak. Artinya seseorang yang senantiasa mengamalkan sholawat thariqah di sini akan mendapatkan syafaat dari baginda Rasulullah SAW. Mari kita baca dan juga memahami makna dari sholawat thariqah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli wa sallim ala Muhammadin wa ali wa sahbihi ajma'in. Allahumma sholli wa sallim ala Muhammadin wa ali wa sahbihi ajma'in. Allahumma hdina tariqal mustaqim, tariqam minallahi rabbil alamin. Allahumma hdina tariqal mustaqim, tariqam min ruhi Jibril al-matin. Allahumma salli wa sallim ala Muhammadin wa ali wa sahbihi ajma'in.
Allahumma sholli wa sallim ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma hdina tariqal mustaqim tariqal anbiya'i wal mursalin. Allahumma hdina tariqal mustaqim tariqal syuhada'i wal mujahidin. Allahumma sholli wa sallim ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma sholli wa sallim ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma hdina tariqal mustaqim tariqal khulafa'i war rasyidin. Allahumma hdina tariqal mustaqim tariqal ulama'i wal amilin. Allahumma sholli wa sallim ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma sholli wa sallim ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma hdina tariqal mustaqim tariqal awliya'i wal muhlisin. Allahumma hdina tariqal mustaqim tariqas su'ada'i wal faizin. Allahumma sholli wa sallim ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma sholli wa sallim ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma hdina tariqal mustaqim tariqal atqiya'i was salihin. Allahumma hdina tariqal mustaqim tariqal budala'i wal qanitin. Allahumma sholli wa sallim ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma sholli wa sallim ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma hdina tariqal mustaqim tariqal asfiya'i wal zakirin.
Allahumma hdina tariqal mustaqim tariqal asfiyai wadzakirin. Allahumma salli wa sallim ala Muhammadin wa ali wa sahbi ajma'in. Allahumma salli wa sallim ala Muhammadin wa ali wa sahbi ajma'in. Mari kita memaknai dari sholawat thariqah di sini, karena kita sudah membaca sholawat thariqah di sini, kemudian kita membaca maknanya. Allahumma sholli wa sallim ala Muhammadin wa ali wa sahbi ajma'in, artinya ya Allah, limpahkanlah sholawat serta salam atas Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan atas keluarga dan para sahabatnya. Allahumma hdina tariqal mustaqim tariqam minallahi rabbil alamin. Ya Allah, tunjukkanlah kami jalan yang lurus, jalan dari Allah Tuhan semesta alam. Allahumma hdina tariqal mustaqim tariqam min ruhi Jibril al-matin. Ya Allah, tunjukilah kami jalan yang lurus, jalan dari malaikat Jibril al-matin. Allahumma hdina tariqal mustaqim tariqal anbiya'i wal mursalin. Ya Allah, tunjukilah kami jalan yang lurus, jalan para nabi dan rasul. Allahumma hdina tariqal mustaqim tariqal syuhada'i wal mujahidin. Ya Allah, tunjukilah kami jalan yang lurus, jalan para pahlawan dan pejuang. Allahumma hdina tariqal mustaqim tariqal khulafa'i war rasyidin. Ya Allah, tunjukilah kami jalan yang lurus, jalan para khulafaur rasyidin. Allahumma hdina tariqal mustaqim tariqal ulama'i wal amilin. Ya Allah, tunjukilah kami jalan yang lurus, jalan para ulama dan pengamal. Allahumma hdina tariqal mustaqim tariqal awliya'i wal mukhlisin. Ya Allah, tunjukilah kami jalan yang lurus, jalan para wali dan orang-orang ikhlas. Allahumma hdina tariqal mustaqim tariqal syuhada'i wal faizin. Ya Allah, tunjukilah kami jalan lurus, jalan orang-orang menang dan bahagia. Allahumma hdina tariqal mustaqim tariqal atqiya'i was sholihin. Ya Allah, tunjukilah kami jalan lurus, jalan orang-orang bertakwa dan soleh. Allahumma hdina tariqal mustaqim tariqal budala'i wal qanitin. Ya Allah, tunjukilah kami jalan lurus, jalan para wali abdal dan ahli ibadah. Allahumma hdina tariqal mustaqim tariqal asfiya'i wadzakirin. Ya Allah, tunjukilah kami jalan lurus, jalan para sufi dan ahli zikir. Terima kasih. Itulah pembahasan kita pada kesempatan kali ini, ialah tentang keutamaan mengamalkan atau membaca sholawat thariqah, dan kita sudah membacanya dan kita sudah mengamalkannya dan kita sudah memahami maknanya. Semoga di sini kita tetap istiqomah mengamalkan sholawat thariqah. Terima kasih saya sampaikan kepada kalian semua yang sudah berpartisipasi di dalam channel saya. Semoga menjadi perantara kita semakin dekat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dekat juga kepada para rasulnya. Dan sebelum saya tutup, mari kita ngirim Fatihah dulu kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam
wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa liman dakhala fi baitihi ajmain kullu syai'in lillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Fatihah yang selanjutnya, mari kita ngirim Fatihah kepada kedua orang tua kita semuanya, guru-guru kita semuanya, kaum muslimin muslimat, mukminin mukminat, semoga diteguhkan Islam dan juga iman kita oleh Allah Subhanahu wa taala, dan kita berdoa supaya kita semakin dekat kepada Allah Subhanahu wa taala, dekat juga kepada para rasulnya, dan semoga dipermudah setiap urusan-urusan kita oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.